Khnai nokha salnoima October tal bosi sasini bosi kholpheh thamma wo sing khe Agartala Town Hall wo Mister and Missus Hojagri Beauty Pageant tongnai. Are baoh panda wo bo program wo organize khenai rao khe ba le Youth and Sport Affair and Women Affair, Bru Socio Culture Organization, Tripura wo nching yo brao organize khemo sei. Are baoh panda wo bo program wo bo Agartala samsam wo tongnai rao bai, akhe Agartala ni bsing yo tongnai joto suh ha chini Bru baithang rao, nrao yaksla mi sing khe bo program wo thanng ye gbul sing naima baoh panda wo nrao no kaba ou. Khe bo program wo chini Bru ni rairaima rchahmung, rchah ni krung krung rao pho no rchah mai ou. Akhe bo program wo chini Bru ni cultural fashion show pho no tongnai. Akhe chini Bru ni traditional dress rao pho no thanng ye nrao bo zaga wo show mai ou. Are baoh panda wo bo Town Hall wo khnai nokha salnoima October wo sing khe bo program raisa nai. Are baoh panda wo nrao joto no kaba ou. Je talented nai rao nrao bo zaga wo thanng ye show khe mai ou. Are ong mi hakcha wo tongnai rao le je ja ongphi pho, bo Agartala tongnai rao bai Agartala samsam wo tongnai rao le uaingsouh ye bo chini Bru ni program sei, bo zaga wo thanng ye nrao pho gbul sing naima baoh panda wo nrao joto no kaba phi ou.